Deh. Tangah tuo, tangah mudo, samo se ndak pitih. Baa caro ka pitih? Karajo se ndak doh. Kalau bisa ari miliah tadi ko. Ndak ah, ndak bacewek kalau ndak pitih ko. Pitih ndak ko. Cari karajo payah lah. Wah, lo kini. Inyiak Sunguik menerima pengobatan kanker kantong kiring. Oih, cocok bana jo den ko. Apo lo kini ko? Kada Asoy, kuruak ayam, susah tidur gara-gara utang. Di ma lokasi? Jalani aja dulu. Ai lah, kurang aja lo, bilang mah. Baa, baa lah, nak ajak kondom. Ah, itulah. Urang ko takah kama se kini ko, Bang. Antahlah. Kama se urang lah. Dah, misi dah. Tanyo ciek dah. Ko di ma alamatnyo ko dah? Eh, tahu aku dah. Dom, tahu jalan kondom. Dah aku nanyo tadi. Caliak, caliak tu lah. Iko tahu den jalannyo ko mah. Tahu dah tampek dah? Lai, lai tahu. Bisa dah antah awak kamari dah? Bisa. Bara lo main ongkosnyo dah? Oh, kalau ongkos ini agak maha saketek. Bara itu dah? Jalannyo payah nah, sarik bana ini jalan. Yo, bara kiro ongkosnyo dah? Satuih lah, satuih. Satuih? Satuih ndak maha nah doh. Eh, kalau mancaliak jalannyo beko payah jalannyo, bahayo jalannyo. Eh, kurang lah. Itulah rago samo awak dah. Tapi tahu dah tampek dah kan? Tahu, tahu, yakin. Pasti tahu. Kan? Pasti tahu. Ah, iyolah, ndak arah. Antahlah kamari dah. Yo nah. Jadi, jadi, ah, arah. Jadi, jadi. Oh, malam cikgu. Ah, pakai randang. Oke, lelem ko. Ayo, oke lah. Oke, saya dulu. Lah, kecil lah, kecil lah, Dek. Iko kamang, eh, sorry, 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 sorry dah, sorry dah. Sumbarang. Dah ko baranti dah? Dah tibo? Dah tibo ma ko? Eh, dah tibo. Siko tampek mah. Siko di ma ko? Eh, siko tampek tu tampek ah. Siko tampeknyo ko? Iyo. 100.000 lo ongkosnyo ko? Ai, pandai-pandai lah, kan payah jalan tadi dang tu. Eh, alah, eh. Dari sinan kamari nah 100.000 lo mintak. Eh, bagi lah salo, jaleh lo. Wah. Parah dang ko. Tapi 100.000. Mah 100.000, mah cukuik 100.000 dang ko. Caliak nai dah, weh. Pitih 100 wa. Ha. Ha, ko pitih 1.000. Kan 100.000 jadinyo tu. Mode ko 100.000 kini ko? Eh, alah. Wah, iyolah 100.000 ni. Lah, cabut lah, lah. Ah, ko tahu dengan jalan sini kamari tadi. Aku lem lupo ni lem apa. Siko alamatnyo. Awak masuaklah. Oh, Nyiak. Iyo siko alamat Nyiak Sunguik, Nyiak? Ah, iyo, batua bana. Ah, duduaklah dulu. A kaba anakan kini tu? A keluhan? Awak mangidap kanker, Nyiak, kantong kering. Ah, jadi baa solusinyo tu, Nyiak? Ah, solusinyo tu gampang. Bisa diatur asa ado iko. Ah, kan dek itulah tujuan awak kamari kan iko, Nyiak, ko. Awak bapitih indak, bakarajo indak, Nyiak, ko. Kalau soal pitih, kalau ka mambayia kini alun ado doh, Nyiak. Baa caronyo doh, Nyiak? Ah, a nan ado se lah kini dulu. Eh. Payah ni duit ah. Ah, awak iko adonyo, Nyiak, ah. Duit sa, Nyiak? Ah, ndak baa, iko pun ndak baa. Asal lai barasok muncuang Nyiak ko. Sorry se bengkok, Nyiak, ah. Ndak baa. Ah, marilah kito mulai acara penarawangan ko kan. Iya. Baa, Nyiak? Iko dalam pandangan batin Inyiak, agak barek masalahnyo, Bang. Eh, barek masalahnyo. Iyo. Tapi, Inyiak mambaokan aroma gulai cubadak, wah. Ah, beko lah gulai cubadak tu, Nyiak. Urusan awak situ. Urusan awak tu, ya. Ya. Jadi lah mulai liak kan. Apo Nyiak buek, Nyiak? Iko ramuannyo, Stek. Ini aman, Nyiak? Aman, tanang se lah. Lah, kini ko Inyiak agiah ko, jo isinyo. Tu baa, Nyiak? Bisuak pai jam 8 ka Pasa Bawah, duduak di dakek janjang gudang. Harus Pasa Bawah lo, Nyiak? Harus. Jam 8 pagi. Jadi, Nyiak. Ah, mun itu caro capek kayo. Lah. Jadi ko Pasa Bawah, Nyiak? Iyo, lah. Sampai siko paham kan? Paham, Nyiak. Ah, lah. Semoga sukses, capek kayo. Lah. Jadi, Nyiak. Mun itu caro capek kayo. Lah, kalau buliah baliak, Nyiak? Ah, kini ko lah. Ah, jadi, Nyiak. Makasih banyak, Nyiak. Ah, dih. Nah, Nyiak. Ah, yo, makasih, yo, Nyiak. Yo. Woi, dak sabar dah pagi tu, eh. Aduh, aduh. Ente badan sehat gini minta-minta. Ya udahlah, karena ana orang baik, ana kasih ente duit. Besok ente harus kerja yang baik juga ya. Oke. Ana pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta-minta yang disuruah ni dukun ko ya. Ah, ya Allah. Untuak dunsanak sadonyo, jan lupo like, komen, dan subscribe. Kalau indak, Action. Banyak. Dalam pandangan batin Inyiak, iko agak barek masalah, Bang. Pedih. Tapi Inyiak mambaokan aroma-aroma asam padeh ko, ah. Asam padeh. Oi, urang dapua biaso. Ah, beko lah, Nyiak. Urusan nak dulu, Nyiak. Ah, dia. Nyo mangko. Kurang lucu, oi. Kurang lucu. Nah, lucu batang. Dalam pandangan tarawang Inyiak, iko agak barek saketek ko. Tapi Inyiak mancium aroma-aroma asam padeh ko, ah. Ah, awak iko ado Inyiak, ah. Ah, iko pun ndak baa doh. Walaupun bengkok ko bana, asal lai barasok muncuang Inyiak ko. Iyo, Nyiak. Marilah tu mulai, ya kan? Jadi, Nyiak. Oi, oi. Nah, marilah tu mulai, ya kan? Oi.